Mutang nyang jeuet keu riba, meunyoe tasyarat bayeue leubeh dalam akad. Jinoe ureuëng biasa mutang watée trok jatoh tempo hana geubayeue. Tapeugét syarat laén tanyoe. Kon syarat ateueh mutang bayeue leubeh. Meunyoe hana dibayeue watée saát jatoh tempo, nyoe keunong denda, nyan lôn rasa kon riba. Denda untuk karena teulat bayeue, kon bayeue leubeh atas nama utang. Bayeue leubeh atas nama utang pun meunyoe dalam akad kita syaratkan. Maka solusi untuk mendapat bayaran lebih bék lam akad. Meunyoe han jeuet leubeh sagai, teuntée han geubi pahala keu ureuëng bayeue leubeh. Bahkan geubi pahala sunat. Geutanyoe mutang sunat tabayeue leubeh. Berarti nak bék paradok nyang han jeuet tasyarat bayeue leubeh dalam akad. Gohlom akad, lheueh akad, tidak jadi masalah.